Baa pulo kalau basuo urang cadiak indak babudi? Cadiak itu paralu dalam iduik. Tapi nan sangaik labiah paralu adolah urang nan cadiak tahu jo pandai. Cadiak utaknyo mamikiakan, tahu manenggang ati urang, dan pandai malalukan kabanaran. Tapi cadiak sajo indak manaruah tahu jo pandai, namonyo cadiak buruak. Atau kok cadiak inyo nak manjua, kok panjang nak malilik, tingginyo nak maimpok. Si binguang mancilok sabateh paruik nan sajangkah, tapi mancilok jo mato pena urang maliang di tanto kantua, bisa iduik tujuah turunan, negaranyo jua tagak. Guru makan ka murik tagaruang-garuang rang gaeknyo. Niniak mamak mahalah kamanakan, angku dotor mancakiak pasen, hakim manjua undang-undang. Itu fenomena nan acok basuo ulah dek cadiak indak babudi.